Эрчимэн уонна Кэскил ини-бии уолаттар маһы ыллатар ыаллыы олорор уран уустарыгар күннэтэ үөрэх кэннэ киирэн чороону чочуйарга уһуйуллаллар. Араадьыйаҕа саха ырыата туорайар. Ол кэмҥэ уолаттар хатыҥ маһы сулуйа олороллор. Хатыҥ ырастыырдьабыт, заготовка иһит оҥороору. Биһи примерно хылыын сылдьаппыла манна. Нэдиэлэҕэ хаста сылдьаҕыный? Нэдиэлэҕэ да. Ото билигин каждый день сылдьабыт. Иннокентий Уйбанов ааттаах мас ууһа, саха иһитинэн умсугуйан туран дьарыгырар уран уус. Кини аҥардас бу идэтин бэйэтэ эрэ баһылаабакка дьоҥҥо үөрэтэрэ, кистэлэҥ ньымаларын арыйара үтүө холобур. Былырыыҥҥыттан бу уолаттарым сылдьаллар, манна соседтыы олорор буолан постоянно киирэллэр. Былырыын лааҕырга сылдьаннар уже уһанарга кыралаан үөрэммиттэрэ. Билигин бу хатыҥмытыгар заготовкаҕа сылдьаллар. Онтон быйыл бу мантыларын бүтэрэн заготовканы бүтэрэн бараннар уже установка үлэлээн барыахтара. Аны кэргэнэ Саргылаана дьиэ иһигэр Саха иһитин киэргэнэр киинигэр дьахтар аймаҕы кытыйаны оһуорунан-мандарынан киэргэтэргэ уһуйар. Аан бастаан билин дэлби наһаа куттаммыттара, долгуйбуттара. Онтон ото илиилэригэр маһы тутан бараннар хака киһитин иһэринэн хэммиир далбар хотуттар наһаа хатабыллаахтар эбит диэн наһаа сөхтүм. Саха мааны иһитин бастакытын киэргэтэ кыргыттар үөрүүлэрэ дьикти. Киэргэттибит, краскалаатыбыт, арыынан бистибит, наһаа үчүгэй мастер-класс буолла. Элбэх ылынныбыт, үөрэннибит. Сунтаар дьоһун-мааны ыала саха төрүт дьарыгын бэйэлэригэр эрэ бүөмнээбэккэ, атын сахаҕа киэҥ билиилэриттэн бэрсэллэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Мария Кобелян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар.